Nute ni ah kong thugen sawm pen, Lai Siangtho sungah a haksa mahmah, ahi hang lah a hoih mahmahna mun sim ding hi a, Paunak 31na maw. Nute ni in ah genhuai mahmah napi, thugen tampi na kigen ngam kei a, bang hang hiam cih leh, nute zi hoih, nuntakna hoih lua ahih man a kigen mengmeng lo ahi a. Midangte tangthu a kigengen a, tuni in ah a tomkim in ah gen tom, saupi in hong gen leng hong sau lo ding ahih manin ah, tomkim takin ah gen sawm hi hang. Pasian kammal i sim sung mah in ah zong, i vekin ding ni in maw. Na Lai Siangtho na tawi uh leh lah na en un la, i vekin a ding khawm ni in ah, Paunak 31na, tua sung a neu 10 panin ah 31 zo hong sim ding hi ing ei. Paunak 31na, a neu 10 panin ah 31. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A pasal in muang mahmah a, a inn sungah an nek kitasam ngei lo hi. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal thusia tun ngei lo hi. Amah in samul ahi zongin, khau tawh ahi zongin thanuam takin na sem a, amah in sumbukte ah van pua, teembaw tawh, ahih kei leh long tawh kibangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. Phalvak tungin zingtho a, an nek ding teng limtakin bawlin, a nasem numeite teng sep ding vaihawmsak hi. Amah in leitang hoih penpen zong a, a thalawhsa sum tawh lenggui lo ding a lei hi. A nik singtenin a puan ban zial a, thalawp takin na sem hi. Amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin nakpi takin na a sem hi. Amah in khau khekin a puan ding uh gan hi. Mizawngte tungah amah cing mahmah a, cih ciang phal mahmah a, a cimawhte tungah huhna a pia hi. A innkuan bupun puanlum guan zo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi. Amah in puan a khui tawm a, saihadial ahih kei leh puansan vive silhsak hi. Thukhen upate lakah a pasal a tut ciangin mite lakah a kitheikim mi khat, a kitheituam mi khat ahi hi. Amah in puan khui-in a kawnggakte zong bawl a, sumbukte tungah tuate va zuak hi. Amah thahatin zong kizahtak a, mailam hun ding aman lungpatau lo hi. Amah in pilna tawh thu gen a, kamkhum takin pau hiathiat hi. Amah in a innsung kisapna teng sem a, a tawntungin amah manlah den hi. A tate in amah it mahmah ahih manun, a pasal in zong amah pakta mahmah a, zi hoih tampi a omte hangin nang kana hoih kuamah om lo, ci-in phat uh hi. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei pen a phattak ahi hi. A nasepna khempeuh hangin amah phat un, mi khempeuh in zahtak ding a kilawm hi. Pa Pasian in a kammal i sim thupha hong piaksak ta hen. Na tu ua le. Tua i sim ciang Paunak 31na a om bangin ah, pasalte a dingah zong Paunak 31na om ahi a kici ei ve. Pa hoih i cih pen cih mun tuamah tom cikcikin a gilh hangin ah, pate a dingah zong Paunak 31na ah nuntak ding kisam hi cih zong a masa in ah gen nuam hangin ah, zi hoih, gamtat a hoih mahmah, i simna Lai Siangtho in ah a gelh bang a kimu thei diam ci-in ah dotna kidong a, kimu lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tua bang tektek a siamna tawh, thanopna tawh, vaihawm siamna tawh, sumzon siamna tawh, Pasian zahtakna tawh a lomkim a maw, tua bang zezen mi om lo hi a kici ei ve. Tua ahih man nute, tua i sim zawh ciang na lungkia kei un la, Bang hang hiam cih leh tua bang zezen om lo hi kici. Ahi hang a om khat om ei ve. I veka i ngah theih pen dena kong simna Topa zahtak kici pen tua in ah a beka khilkhawm hi. Tua commentary khat ka simna hih ci a dotna kidong in ah, tua hih lai-a numei zi hoih i cih pen ama standard tua sangpi a koih ahih manin maw, tun nading tan sangpi a koih ahih manin ah, hih pen mite in ah baihtaka a na ngah ding, van sumzonna lo khawh nading, amah thanuam taka sem cih khawng, tua banga a veka hih khit theih ding hi kei kici. Tua bek hi lo in ah, hih an ideal wife kici pen hih a kigelh ciangin ah numeite gensiat nang ah a kigelh hi lo in, numeite thalak nang pan teitei nading maw, hanciam teitei nading a kigelh hi zaw. No hihte hi ngei lo ding, cing ngei lo ding cihna a ding a kigelh hi lo in ah, nuten ka thalak nading hi ci-a a pan teitei nading uh a a kigelh ahi kici hi. Tuni in ah khen li, ahih kei khen nga in ah tom cikcik in ah gen sawm ni in ah, a masa pen in ah ama manphatna, her worth maw, ama manphatna. I Lai Siangtho in ah bang gen hiam cih leh, ruby sangin ci-a tang leh zong i om a, kei Lai Siangtho kong tawi pen ah suang mantam sangin ci-in ah, khatna, zi hoih pen manpha mahmah ahih manin ah kimu mengmeng lo hi ci ei ve. Utna peuhpeuh ah va maikhiat theih hi leh bel, i Lai Siangtho in ah suangtum khawng tawh teh ve. Zi pen suangtum bangin kiteh leh bel, suang pen koi mun khempeuh ah om ahih manin ah i utna na lak thei hi. Ahi hang a hoih pen suang mantam tawh, ahih kei leh hih lai-a suang manpha tawh, rubies tawh teh ahih manin ah, tua pen thuk mahmah, kimu mengmeng lo ahih manin ah tua tawh teh citciat hi. Tuni in ah nute kiangah khatna i gen nop pah pen, no bang kimu mengmeng lo hi maw. Nang bang kimu mengmeng lo hi. Pasian in hong bawlna santak pen tuni in ah na mantamna uh suang tawh hong kiteh lo a, rubies tawh, suang mantam tawh hong kiteh hi. Tua ciangin amah pen muanhuai a, a pasal tungah muanhuai gige, citak hi ci maw. Tuni in ah leitung nuntakna a siathuai mahmah pen nupi hi in ah lawm ngaih nei, papi hi in lawm ngaih nei cih khawng na tam mahmah hi ve tun zong. Khatvei Dimnu tawh Jan Shatabdi ngak a, Dimapur a pan a kong kik sawm uh leh, Haflongte ka hi uh ci-in ah, Haflong pan a Dimapur a bel vanla hong pai uh hi ding hi. Ahi hang a lawmte khat uh in ah mi huau siausiau in bang gen hiam cih leh, hih ka lawmnu pen Dimapur ah ngaihzawng nei ahih manin ah amah kilim cei deuh hi ci-in, amah pen van lei ding hi kei leh kilawm, pasal hel ding a pai ei ve. Tuni in ah i nuntakna a pasal in muanhuai sa a zong muang hi. Amah zong muantak hi maw, tua a nihna. A thumna, ama khan tawntung siatna tun lo hi ci ei ve. Tuni in ah tua teng zong na manphatna uh hi pah. I manphat nadingin muanhuai ding. Bang hang hiam cih leh muanhuai loh, trust deficit pen leitungah tam lua. Tu laitak news na et uh ciang na lung uh a kham hiam thei keng in ah, YouTube khawngah hih news tom cikcikte en le uh teh maw. Gal kidote khawng tu khat zosak, zo taktak ding i sak leh, a den ciang khat in gen kik in zo lo cih khawng, tua pa si cih khawng, a si lopi a si cih khawng tampi om ahi ve. Aw lai, leitung pen kihemna lomtang, trust deficit, media zong muan ding om nawn lo gam hi. Ahi hang zi hoih i cih pen ama character, ama gamtat ah na muanhuai tinten hi cihna hi maw. A dam, a pasal dam sungin siatna tun lo hi cih. Tuni in ah nute mantamna tua a khatna i gen nop pah hi in ah, a nihna, ama nasep, hard works maw. Aman bang na sem hiam cih leh, she is industrious. Nasep thanuam hi. Sep ding zong hi. Ka lai, tua i Lai Siangtho sim dan hi leh, zan a lumhak zing tho baih, a inn a nasem dingte sep ding teng zong guan khin. Amah in ah zan a meide in, tua meide a na sem hi cih khawng. Zezen pen, zi tua bang nei leng zong, a pasal a ding zong gimhuai mahmah ve. Bang hun a lum, bang hun a tho cih zong i theih khol loh ding. Maw, kizen mahmah deih ahi ve a taktak a. Tuni in ah sepkhiat neihna maw. Tua ah i gen nop pah pen industrious hi in ah, she is good in working with hands. A khut tawh nasep siam hi ci ahi ve. Ci ciat a. Tua kong matna mun tak. A Lai Siangtho ka sim ciang a, amah pen a khut tawh nasep siam hi ci in ah. Tua ahih manin ah, tuni in ah, a khut tawh phone mek siam hi, hi lo in ah. Tua zong kisinpi mah kul lai maw. Ahi zongin a khut tawh nasep siam hi. Tua bek hi lo in ah, amah in ah gamlapi panin ah a innte kuanpihte nek ding an hong pua hi. A nuai-a tawh zom pak leng, an hong pua bek hi lo in ah, hih numeinu pen long maw, tembaw khawng tawh teh hi ve. Van hong pua numei, van khop tek a hong pua, hoih nek le tak zong maw, nek le takte zong van zo, a khut tawh nasem. Tua ciang hih lai-ah bang a she is discipline kong cihna hang bel zing tho baih a, nitakin lumhak a, tuate nih pen a baih het lo hi. Zing a tho baihte nitak lum baih e. Nitak a lumhakte zing tho hak ei ve ua. Tulai mo ding khawng zong ding hi leng, zing tho baih khawng zong leng kimu khol lo mai thei. Lawm nang bang hunin tho na hia, cih khawngin mo zong na zon ngeingei uh leh. Tua nu tu ciangciang a nu khenkhatte mo nong nei uh ciang maw, zingsang a hong tho pah a, nek le tak hong na bawl a, na thoh uh ciang a, nu hiah na dawn ding ka bawl khin hong ci ding khawng na lamet uh leh hong hi khol lo mai thei ve. No na bawlsa uh, amau hong dawn hithiat mai thei ve. Tua khang hi ta ka cih nopna hi. A hiang i gen nop khat pen, zing tho baih mana thupi hi masa lo in ah, ama Pasian a itna tak hi ve thupi pen. Maw, a zing tho baih mahmah, gilo mahmah, tam mahmah leuleu ve. A pasalte thawh ma na hanghang khin, maw, inn nuai pan a han tawh, inn sak pan a han tawh, bang ding tho lo ci a, a awngawng cih zong baih tuan lo ve. Tua ahih man amah ah discipline life a nei nu hi in ah, tua ciang diligent, sep ding thanuam den, maw, tua bang nu hi in ah, tua nu pen in ah a innkuanpihte a ding nek le tak, hih gen laitakin ah, nute zong, tua nu kong cih ciangin ah, kei nute pawl hi lo. Kei nute pawl ka cih ciang, 60, 70 plus te pawl hi lo ka cihna hi. Bang hang hiam cih leh, tulai maw an huan dan khawng tam lua hi ve. Ei pen i an huan dan zong i pu i pa khang pana i kipiak sawn teng mah huanhuan lai hi leng kilawm in ah. Maw, 1950s in teng, an ne leng zong tua i nek khenkhat mah kibang linlian a kine mai thei ahih man. An nek dan, an huan dan zong tuam sin unla, maw, a lim a al ding zong hong zong unla, ahih kei leh a lim a al man hi lo in ah, i pumpi a ding a hoih ding ahih man a nong neksak ding zong kisam e maw. Tua ahih man innkuanpihte nek ding pen a man a gelsiam a. Tua kong gen ciang Norway ka va pai uh a, Norway te an nek pen thupi sa mahmah leuleu ve, ko ka nupa uh a. A hang bel veggies maw, an teh lo hing lam tam mahmah in ah. Sa nek uh leh a sa pen tawm in ah, a hiang ngasa khawng tam ne ve uh a. Tua pen Zomi tengin zong tua, ei an ci lo. America pai le uh cin, gatam huan, gatam tawh vaimim huan cih bang om ahi ve. I beh ik, beh uih pen zong America cia mahmah lai ei. A hiang tua Norway lam leuleu pen tuate na ne vet nawn loin, Norway te an nek a veka na ne lel uh ei ve. Norway te mikangte pen, a Norway ci diak leng European te pen, amau Norway te nitak nai 4 a an ne uh ahih manin ah, nai 4 lakah an ne uh in, nai 8 khawng a lum uh in, zingsang tho bai ei ve uh a, a gambup a. Tua ei vai laka teng hih man, vaite in hong lawh mahmah khat pen, nitak nai 9 khawng a zong an ne nai lo. Pawlkhatte bang nai 12 ahih kei leh ihmu thei lo hon khat om ta hi ve. A bang zong a tua tantan na hah man uh a bang piltuam na hi uh a. Tua tantan na hah man uh a bang teng pilna hong zong khia na hi uh a ci leng om tuan khol lo. TV khawng en in ah lup ding a zong 11 baih lo lai cin tu tentan cih bang om ei ve. Tunin kong gen nop tua pen sia ka cih masakna hi loin, discipline life le nek le tak saidan ethuai ka sakna thu hih lai-ah hong gen hing. In ah hiah financial management gen ei ve, lo lei cih khawng. Tua ciangin ah a malam ding gelkhol. Amah in tua munah khaicite tuang cingin tuate zong zuak theih dingin bawl hi. Tua a gen noptak pen lo lei cih khawng pen a lo lei hi loin ah planning nei cihna hi ve maw? Gelkholhna nei. Tuni-in ah tuate, tuni-in ah i nuntakna ciat ah, nupa thusinna, na zi lakh 1 kipia leh bangci-in a zang diam cih dong kei ve uh a, a pasal kiangah. Pawlkhat in ah thei mahmah, lakh 1 kipia leh, 50,000 maw, 50,000 pen innsung vanzat ding a kisam teng leina in zang in cin. A hoih mahmah khenkhat om ei, tua tunai-a, banga referral hospital a kidong in ah, khatte bangin ka zi in ah innsung ka vanzat ding uh lei un cin. Tua ciang tua 50 pen saving a koih in teh ci ei ve. Pawlkhat leuleu pen shopping mall a pai in cin, a deih teng va lei in cin maw, bei pah lele. Tua ahih man i nuntakna i khut a a omna pen bangci a metsak ding i hiam cih ethuai. Hih ka gen laitak khat hong behlap leng. Tulai kei Judate thu na na ngaingai ka hih man, Judate na hih ci a ci ei ve uh a, a zawngte pen in ah a hau banga kilat ding a deih man un ah maw, a zawngte pen in a hau banga kilat ding a deih man un ah, a ut man un ah, min hau na e a cih theih nadingin van hoih pipi pua uh a, cih ciang beek hoih khawng, sana hoih khawng, ahih kei leh puan hoih khawng zang in ah, tuate zong branded vive hi dingin, tua pen min thupi na e a cih ding, tua bek ahi ve i lawhtak. En tampipi a lei lai maw. Aman tua Judah pa in, ko pen in gari zong second hand hawl. Ka nai, ka sanate uh zong min banga Rolex khawng, banga a minthangte a lei uh leh, ko a pen, khatpa bangin dollar 25 man Walmart ah ka lei hi ci hi. Ahi hang bank ah billion in ka nei ci hi ve sum pen. Na hauh semsem leh hau lo semsem a kilat ki-ut in, i hauh kei leh a haute dan a om ki-ut hi ci hi ve. Tuni-in ah tua zong i lung hong phawn nading a kong gen hi in ah, bang hang hiam cih leh khatvei sunsun vanleng lenna a khatvei tuangte i et leh maw, a khatvei tuannate, nuam a sak tuak dan uh. A ticket bang en in ah, hun lo hi a ci a, boarding ding bang ngaklah mahmah in. Tua ciang a boarding ding a lut bang ciang uh zong hih ci a pai uh hi ve, mi in hong mu hiam ci dan a. Tua ciang a, a lenna sungah a lut uh ciang zong ka mel theih a om kha hiam ci bang a dak uh hi ve uh. Ahi hang lenna tuangtuangte pen maw, Mi zawk zong kiho khol loin pai zilzel in a tutna vua tu in ah, newspaper a et uh leh en hi mai. Amau kham mahmah ta ahih man tua ci a tei velval nawn lo ve. Tuni a i gen nop tak pen maw, nute nasepna, gelkholhna, gelkholhna bek hi loin investment khawng zong a met a punsak ding khawng zong amah in ah tua bangin sem hi ci hi. Tua ciang amah pen, she is a good provider. Lai Siangtho in ah, amah in a inn sunga dingin na tampi tun hi cih pua e. Khatna, amah in ah mizawngte tungah, hih Lai Siangtho dena kong simna cing mahmah cih pen, amah in mizawngte zong huh hi ci ve. Tuni in ah tua mahmah zong Khristian nuntakna ah kisam hi in ah, nute in ah midangte huhnopna nei. Tua bek hi loin, amah in ah a innkuanpihte a dingin vaihawmsak a, nek le takte saisak a, tua bek hi loin ama dingin zong ci ei, 22na, a neu 22na, amah a dingin zong, amah in ah, amah le amah a ding zong hun kipia hi. Ahih kei leh na pha kibawlsak hi. Maw, tua i Lai Siangtho ah i et a hi leh 22, amah in a puan ding khui tawm a, tua ciangin puan hoih silh hi. Hih lai-ah saihadial puan kici sese pen puan man tam cihna hi. Tua bangin amah zong kizemin, tua bek hi loin ah, a pasal a dingin zong puan hoih bawlsak a, a pasal mi tawh tutkhop ciangin a pasal pen kithei tuam hi ci ei ve. A hoih lo lamah kithei tuam hi loin ah, a hoih lam manah kithei tuam hi maw. Tua nute, nu fel khenkhatte in a pasalte khawng a kizep zawh ciang en in ah, a puan silh ding ahi zong, a kizep ding dan a sam hiat bek zong, na sam koi maw tua lai cihsak e. Pawlkhat pen in tua zong phamawhsa lo. Maw, a suak, suak, suak ta ve. A na tun theih zel nak leh, office kai dingte bang a na tun zel nak leh bang a lamdangpi om ding lah hi lo a zong kicih thei e. Numei in ah na nei uh khat, pasal in ka neih loh pen uh ahih leh caring ei ve. Nu quality khat pen caring maw. Tua ahih manin a pasal pen na care ahih manin maw, na kemsiam ahih manin mi lakah a tut ciang zong kithei tuam hi ci maw. Tua bek hi loin amah in ah, bang hi hiam cih leh a khut tawh sepkhiatte nei-in, tuate zong trading, aman zuak dingte zuak a, tua bangin a inn sunga dingin ah amah lawhcing mahmah hi. Ute naute, tunin hihte i et ciangin ah, dena Sunday school te i ong limlah bangin nu hoih a kisap dan maw, ta hoih zong piang pah lo thei. Ahi hang nu thu ngen ngen, tuate in ah tate pen zo mawk e. Zo mahmah hi ve. I nuntakna ciat ah, thu ngen ngente nu, tua pen thu ngen ngen a nei nu pen inn sunga dingin damna hi a, inn sunga dingin lawhcinna hi a. Tua ahih manin a nu in ah vaihawmsak, a nu in ah nek le tak ding saisak, a nu in ah puansilh nikten ding saisak i cihnopna hi maw. Tua bek hi loin ah, hih lai-ah numei hoih zetzat khat kong koih a, amah dignity nei takin om hi ci ve. She maintain her dignity. Amah zong dignity cih pen good quality cihna hi. Amah zong ut bangbanga cih mengmeng theih dingte hi lo. Amah pen cheap lo, tu lai pau leh maw. Amah pen, ama nuntakna pen nuntakpih, thu hoih la hoih tawh nungta ahih manin amah pen khem mawkmawk theih ding hi lo ci hi ve. Tua i Lai Siangtho, hih lai i lakna in, tua 25na in maw. Amah in a thahatin, amah kizahtak a ci. Kizahtak a. Mite in zahtak bawl theih dingin, Hih kong gen lai, hih gen laitakin hih ci a om ei ve. Nang le nang na kizahtak siam kei leh mi nong zahtak ngei lo ei ve. Na theih ding uh. Self respect na neih kei leh min hong zahtak lo ei ve. Ahi hang nang self respect na na neih nak leh nang ka hih ding kilawm le kilawm lo cih ciang na na neih theih leh min hong zahtak baih ei ve. Tua ahih manin ah hih lai-ah tua bang mi hi a, tua bek hi loin amah in mailam ding lauhna nei lo hi. Phalbi tung ding lau lo hi. Kial tung ding lau lo hi. Bang hang hiam cih leh amah in investment nei-in, amah in gelhkholhna nei-in, a khut tawh nasepna nei-in, amah in sum le pai nei-in, tua bangin om zo ahih manin ah hih numeinu in ah mailam ding patau lo. Tua pen a quality hoih mahmah hi. Tuni-in ah nupa a pangkhawm theite pen mailam a ding patauhna nei lo hi. Tuni-in ah i mailam pen bangbang piang ta se leh, tua la pen in ah, Because He Lives cih pen ah, a second stanza pen ah Bill Gaither le a zi in ah a tapa masa a neih lai uh maw, 1964 lak hi a, tua lak a hong phuah uh hi in ah, tapa pen hong piang. Tua laitak a America pasal khempeuh, a thahat khempeuh Vietnam gal do ding a kuansak uh. Bill Gaither in ah nisim ah a zak uh pen America te tua zah si, tua zah si cih vive za ahih manin ah, aw tapa nei, a etsuk ciang a, a tapa a etsuk ciang a, nang zong gal do ding na hi hiam cih lungsim nei pah hi ve man. Tua hang a, ta pen, how sweet to hold a newborn baby ci e maw, a la pen in, ahi zong tua naupang pen a nu a pa in patau mah inteh. Hi leh zong a thu pen ah, I can face tomorrow. Amah Pasian khut a om ahih manin ah mailam hun pen patau ding hi lo hi. Amah a nungta Pasian nei hi hang. Tua ahih man tuni-in zong, i mailam i et ciangin ah lungkiat nading tampi om kha inteh, hi leh zong lungkiat lo ding hi. A banah her words, a kammalte, hih kong gen ciang, numeite nong zadah kei un la, numeite pen a tangpi a Pasian hong bawl dan pen a pau ding a hong bawl hi zaw deuh na hi ve ua. Pasalte pen paupu ahih hang pau lo zaw deuh ahi ve, a tangpi a. Ko Dimnu tawh, ka nu tawh, ko thum om in ah, amaute nih kihoho thei ve ua. A nu ta ua kihoho thei. In ah, kei pen ka kam tam pau khol lo maw. Ka ngaihsutna bang om hiam cih leh, aw, i nute khawng pau ding a deih mahmah, a pau zo na hi maw. Na cinat mahmah kei uh leh a paupau zo na hi ve maw numeite. Tua ahih manin ah bang gen nuam hiam cih leh pilna tawh kampau hi ci. Ahih kei leh, kindness nei maw. Amau, pilna tawh le migitna tawh kammal zang. Tua bek hi loin a tate tungah the law of kindness, midangte huhnopna ding theisak hi ci hi ve. Tua pen, kammal zatna tawh hi in ah, tate in zong i kammal zat bangbang zang uh hi ve. I upmawh sanga naupang, pi le pu laka naupang hong khangte bang a pau uh upa mahmah om ahi ve naupang. A bang ci leh a pau uh upa na e i cih bang om ahi ve. Tua pen kuate a la hiam cih leh a zak teng mah na na zang uh ahih manin ah, tuni in ah i kampau, i nu kampau, pa kampau i taten hong zui ding ahih man tua ah, nu in ah i kampau kidop ding kisam mahmah. Tua bek hi loin a innsung vai amah in sai zo mahmah. She manage her household. Tamveipi kibehlap ei tua pen, hong kigen kikkik cihna hi. Kammal zatna tawh kisai, hiah kong gen nop om in ah, Japan-te i professor hiah, Masaru Masaru Emoto kici pen in ah, 1994 kum in ah bang hih hiam cih leh a student-te kiangah water bottle koihsak in ah, "I hate you," cisak maw. A water bottle pen kong mudah hi, cisak ahi ve tua tuibung pen. Tua tuibung pen, tua a cih zawh ciang tuibung dang khat kiangah, "I love you, thank you," cisak. Tua pen, tua a tuite pen frozen sak, khalsak. Tua a khalsak zawh cianga microscope tawh "I hate you" cih vive a ngah tuibung le "I love you, thank you" cih a ngah tuibung pen a sunga a tui a khal dan kibang lo. Hih lai-ah mihai cih khawng a ngah ngahte a, a tui hih banga khal hi ci ei ve. Tua cianga kong it hi, "I love you" kicite a, a tui pen hih ci-a a lim nei taka khal hi ci. Tua ahih leh ka ut teng gen leng phamawh kei i cih pen zong nak phamawh lua hi dan ahi ve. Maw, i gen ma in ah hih gen leng a pha, a hoih diam i cih ding khenkhat kisam. Tua bek hi loin hih hong behlap lai leng a laibu hi ta in, The Hidden Message in Water. Ama laibu gelh hi in ah, hih lai-ah tua tui pen tua dena i muh bangin, hih bangin ah pawlkhat om a, ahi hangin "I love you, thank you" cih ngahte hih bangin ah om sitset hi ci maw. Tua ahih leh nang pumpi zong 70% tui ahi ve. Thu hoih lo na zak gige leh na sunga tua tuite i a khal dan tuam dinga, kong it hi, kong ngai hi, pahtak huai hi, cih a ngahte inn sunga, tuate a pen a tui a pumpi sunga a om dan tuam ding hi. Tua ahih man tunin i innsung ciat en leng, innsung cidam i cih pen i kammal khawng pan hong pai na hi pah. Innsung cidam i cih pen i gamtat dan, i hek dan, i tawn dan, a hoih a pha mah tawh muanhuai ding, muantak ding cih khawng pan hong pai na hi. Tua ahih man innsung cidamna pen hih lai-a Masaru in a muhkhiat, scientific a muhkhiat hi in ah, ken zong thupi sa hi. Khenkhat bang i kihamsiat dan i et leh kinungta nawn kei le kilawm hi. Florida a pastor khat tawh nitak khat kitu ah kimukha, Sia Pau Pu ci, amah zong a zin hi, zin khat hi. Kei maw ka pi nuai a khang in ah, ka pi in hong it lua in ah, hiang hong it ding dan thei lo ci e. Cihnopna, ka pi in ah hong pakta lo leh, ka ute khawng sisi ahih man, hong pakta lo leh dawite khawng in hong na sak pah ding a lamen ahih man, ka pi in ah na hoih loh tawh, na khut zong bang a, a hat loh tawh, na thanem tawh, na mel zong a hoih loh, dawite i deih loh loh ding a gengen dan hi tua. Aman ah ka pi kammal teng hong tung taktak leh ka khut teng zong om nawn lo ding hi ci hi ve. Ahi hang Pasian huhna tawh pastor kong tung in, ahi hang kong tun hangin ka pi kammal pen in hong zo mahmah ci hi ve tua zong. Tua i nute gen khelhkhak, na pa hong gen khelhkhak khawng zong a pua zo lo na om uh leh, na ngaihdam, na maisak mai ding uh maw. Na nutsiat ding uh hun hi ta hi. Kammal khenkhat tuni in ah, hiah zi hoih i cih pen in kammal zat dan siam hi. A zawhna, her witness. Mite in ah a theihpih dan. Amah a hoih bek hi loin, amah tawh a tengkhawmte in hoih takpi hi cih a pulakna ahi a, hiah a tate in ah thoto in, Lai Siangtho lehdan ding hi leh, a tate hong thoto in nu pen pakta uh a, nu, ka lungdam a ci zong, nu hoih na hi ci ahi zong, tua bangin a tate tung panin ah kammal za a, tua bek hi loin a pasal mahmah in zong pakta hi. Pahtakna, a pasal in zong pahtak huai sa hi maw. Tua ciangin a pahtakhuaina hang pen Pasian a zahtak man hi. Ute naute, tuni-in ah, nasep kiva lo nu na hih leh zong, a kamsiam lo nu na hih leh zong, tuate pen a thupi pen hi masa lo. Ahi hang a thupi pen ahih leh Topa zahtak nu na hih ding uh thupi pen hi. Thungetna tampi na nei pah zo lo na hih leh zong, Topa zahtak nuntakna tawh na na nungta photphot le uh cin, Topa in ah no innsung hong kan ding a, na tate hong kan ding a, na pasal zong hong kan ding a, Topa'n ama hehpihna tawh hong kem ding hi. Tua bek hi loin ama nasepna in amah pahtak hen ci. Maw? Ama nasep khempeuh in amah zong pahtak hen, pahtawina ngah ta hen. Ute naute, tuni-a i gen khat tom, a tom thei penpen a i gen hi-in ah, i gen noptak pen thanuam ding, planning nei ding, vision nei ding. Tua ciangin ei mahmah i character, i gamtat pen picing taka gamtat sawm ding, kampau kidawm ding, tuate nuntakna, tua le Pasian zahtakna maw. I zawhna ah tangthu khat tawh hong zo ning in ah, hih lai-ah Salvation Army te a phutkhepa William Booth, amau Methodist Church ah om hi. Tua lai-in ah Methodist Church in ah tua cimawh kepna khawng zong na hanciam mahmah in, ahi hang tua William Booth le Catherine Booth te in ah tua zukham a lualua khawng, inn tung nawn lo khawng, tuate na na vei mahmah in ah, na na kemin, tua bangin amau na na pattai. Tua debate om in ah, debate cih ciangin Pasian nasepna, hihte sep theih, hihte sep theih loh cih khat om in ah, tua bangah a ki-debate-na ah William pen in ah, William Booth pen in ah, ka saptuam maw, ka pawlpi in ah amau deih lo ahih leh kei zong thumang ta ning cih sawm ahi ve. Ahi hangah a zi pen a balcony a tu hi in ah, Catherine Booth in ah, a hua a tutna pan ah, William, hih lai-ah a vekin hong gelh keng in ah, William, no, never, ci hi ve. A zi hangah a na dingsuak ei ve. A dingsuak bek hi lo in ah, a zi tawh kum 40 na semkhawm a, a zi si masa zaw ahih manin, a zi sih ni in ah William in ah, ka zi pen singkung bangin ka teh a, nisa mahmah nuai-ah a sing lim-ah hong omsak, tua bang ka zi hi. Amah paak nei singkung hi in ah, tua a paakte tawh kei kizep nadingin hamphatna hong pia. Tua bek hi loin tua singkung pen a gah nei singkung ahih manin ah, a gah kum 40 val hong nesak hi. Tuni-in ka zi sih ni in ah, amah tua bang zi hoih Pasian in hong pia hi ci. Tuni-in London a mi sigalna ah khatvei kikhopna a tam pen pawl a kigen ahi pen, 27,000 hiam kikhawm uh ahi a. Topa in ah a khang a khangin numei hoih na na nei. Tuni-in ah ZCF sunga hong kikhawm ahi zong, tua ciang online khawnga kikhawmte ahi zong, tuate a dingin zong i om omna Pa Pasian aw, zi hoih hong suaksak in. Tununga khat ka zawhna, tununga The Lord's Prayer kong gen pen, Kawlgama Rangoon gei-a pastor khat in ah, missionary khat in ah, tua na thugen pen ka na ngai-in, ka inn uh hih a window a kongvang neu limlang pen migilote in ah suang tawh hong den khapsak zel in ah, mi ngaihdam ding, mi maisak ding na gen pen hong ka et ciangah tamkhamin sum le pai la kinei khol loin, loh zo pah lo, khek zo pah lo ka hih ciangah, missionary lawmlawm a mite va delh ding lah hi zen lo, la kilungkim lo. Na thugen in ah nang na theih loh hang, kei mission field ah tha hong pia lua, Pasian kiangah thungetna tawh ka na i ki-ap thakin, Topa hong simmawhte zong it zo dingin hong huh inla, ka window maw, ka kongvang neu uh hong densakte zong nangma itna tawh it zo le ngaidam zo dingin thupha hong pia in ci-in ka na ki-ap hi ci. Tua ahih man tuni-in nute thu i gen laitakin hih bang zi hoih pen a nei tak dingin kammal khat hong zo ning in ah, pasalte a dingah zong maw, hih bang zi hoih, i zi ding a hoih mahmah deih in ei hoih sawm lo cih pen piang thei lo. Tua hanga i patna Paunak 31 pasal a ding zong kisam hi ka cih tua hi. Hih bang lawmlawm a zi hoih a nei nuam, a nei thei dingte pen Paunak 31 mah pate hi thei leng, tua hileh i inn sungah lamdang ding dan, Topa in ah tua bang innsung nuam a nei thei dingin ah ama thupha eite tung ciatah ama thupha hong tungsak ta hen. Lungdam ei, tua tanin ah a zo hi ning ei.